nos mishon i nos vishon. Polítika, farándula, aktualidat. Poniendo bo konfiansa. Mi pueblo! Sin miedo, no tembla! Ami te bo wakker, ami te bo wakker. Oso divertir. Bisti bon! Komportashon! Bisti bon! Komportashon! Bisti bon! Komportashon! Bisti bon! Komportashon! Pasa! Isa, isa! Un felis anochi na Hulanda kinana i un felis tardi na Kòrsou. Bo santa kla? Ai, ai, bon bini na otro programa, Masterclass. Awe Masterclass e siguiente siman ku Anthony Godet, un tremendo polítiko, un homber di mil kampaña, un homber di, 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 di hopi konosementu, un dje pokonan ku ainda ta lesa, nos bisa asina, un dje pokonan ku ta lesa ainda i trese su preokupashonnan dilanti. Siman pasá nos a trata basta tema, e siman aki nos a keda pa sigui ku e otro parti. Pero na mi introdusí señor Godet mesora. Señor Anthony Godet, bon bini den Masterclass ku Anthony Godet. Danki, danki pa e oportunidat un bia mas. Esnan ku ta mira nos i skucha nos, danki pa laga nos yega kaminda boso ta. Felis anochi pa e bandanan e parti di Hulanda. Na Kòrsou un felis atardi. Kòrda nos pa orashon Angel, Angel, Anthony, nada kuenta di Señor ku konai, laga e konai pa otronan ku ta gusta e kashetnan. No, Angel, Anthony, anto nos ta ei pa duna tur informashon ku ta bai na agrado di komunidat i danki pa e reakshonnan ku nos a risibí di siman pasá i nan a pidi pa awe bin ku mas informashon den kurso di dia m'a m'a manda kantidat di informashon awe riba Facebook pa tur hende tuma nota dje anto akinan nos a komplementá den e programa Entrevista Ku ku lokual den e kaso aki ta yega na informashon. Nini, bo ta tin algun preokupashon ku bo a disidí ku bo ta bai publiká algun artíkulo? Tin hende ku no a lesa nan ainda, tin hende ku no sa ainda. Bo por splika nos siguidónan ta kiko bo ta papiando di dje? Bon, ta un proyekto ta. Anto mi ta kere pa o siman Dios ke, nan nan lo haña e link, anto tur hende lo lo subi ora nan ke. Tambe basta alumno di skol ta aserká mi ku kada bia ku diferente pregunta pa nan tarea ku nan haña na skol. I nan tambe bo sòru pa pone tur huntu, pone nan riba un link, anto asina tambe esnan ku no no sa e materia enanan tambe por drenta riba e link i haña e materia pa nan tambe amplia nan konosimentu. Primer lokual ami ta hasiendo ta traha riba e parti pa pa duna informashon na nos pueblo. Nos pueblo ta karesé di informashon, nos pueblo no ta lesa koran, E ta skucha radio anto e nanan e gobierno of gobiernonan anterior ta bai hasi mal uso di esaki anto ta duna pueblo totalmente. informashonnan eróneo. Entonces esei mi ta bai stòp dor di duna informashon sin kobra nada, publiká e trabounan di investigashon ku ami hasi. Anto den e kaso ei, e parti ei mi ta kontribuí ku nos komunidat pa nan ta mihó informá. Kiko bo ta kere ta e problema? So nos a papia un tiki dje kos e siman pasá. Kon kon eigenlijk nos ta reklamá kon hende ta vota, pa ken nan ta vota. Bo ta keda masha straño kon un pueblo ta vota pa sierto hendenan òf sierto partidonan. Pero ora tur ora bo sinta analisá e koi, e koi ta bay para te na ku nos no gusta lesa, señor Godett. Nini, no, no, nos, nos ta kla, nos, nos a lanta den un sistema mané, laga Nini bay lesa e buki bin konta nos. Kon bo ta kere nos por bay, aparte di loke ta idea ku bo ta bin, pero pa nos kuminsá konsientisá hende ku tende bo tin ku kuminsá Pone bo mes na altura kiko ta pasa den bo lugá. Paso e ora ei bo tin derechi di reklamá i si bo no ta pone bo mes na altura di nada nunka, ta trae hype ku bo ta bai ta kenta na moda òf slogan barata etcetera etcetera, mañan ta bo mes ta bin reklamá ku bo ta pasando hamber. Komo ta mira e goi? Korekto, e gobièrnunan anterior anto esaki ku tin mas o ménos un aña i piku sintá Tambe no ta ser liber for di esaki. Na skolnan bo tin kuminsá duna informashon kada bia ta bisa bo ku Staatsinrichting mester drenta skolnan pa nan sa kon un un gobernashon di un pais ta enkarga di otro. Ta keda kada bia na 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 promesa no ta kumpli. Mi ta kere gobièrnu tin kanal di televishon na su disposishon. Gobierno tin asta un kanal di radio na su disposishon pa 24 ora mester tin informashon na na e dos kanalnan kinanan pa laga e pueblo a komprendé ki ta pasando rondó di dje. Pero tin kosnan ta kai di sorpresa pa pa nos komunidat a base ku nan no lesa. Por ehèmpel, a a informá ku pa den e último lunanan di aña 2022 ta bai tuma medida pa den nos a kòrta gastu den salubridat públiko, ku ta bai kòrta den e parti di remedi, ku un bia mas esaki bai afektá nos komunidat. Tambe ta anunsiá ku nan bai tuma medida den e próksimo seis lunanan. Awoki nos ta tentando dianan di fiesta, anto ora no kai fiesta ku karnaval, ku Pasku, ku Aña Nobo, ora aña bòltu ta bin e medidanan di kua nan a anunsiá bo ku nan lo bai tuma. Ke men, den e kaso aki ami no ta importá fiesta, karnaval, etcetera, nos nos ta partisipá na nan, pero esei nos ta pone un banda di ke sin informá nos komunidat. Ke men, nos ta pone e komunidat na altura kiko gobièrnu esun aki aktual tin intenshon pa ku pueblo, informá e komunidat pa ora ku nan bini nan no kai komo un sorpresa pa nos komunidat. Siman pasá bo a kuminsá trata menshoná algun kos di presupuesto. Bo no ta kere ku presupuesto ta algu ku mester wòrdu awor aki si kuminsá simplifik'é ku e hendenan eyfó ku ta un laiko na moda e papia por les'é, komprondé i diskutí riba dje i tambe despues por husga e partidonan riba dje? Kon bo ta mira e koe? Korekto. Bon, e presupuesto den su totalidat ta mas o menos mil mil página. Anto keremi, keremi mi ta balotá ningun miembro di parlamento, pero niun, niun no ta pasa den tur e mil página akinan. Ami ta pasa den tur, no awe, pero a base di di eksperensia, tempu mi ta den den parlamento, esei ta ta un obligashon for di e skol politiko ku mi a bini, esta di esun di George Lodewijk Hoek, lesa pa bo informá anto pa bo por trese dilanti i papia riba tur tópiko ku bini dilanti. I a bai esei, Mi a pasa den e e parti kaba, awor ki mi ta bai den e parti final, ku ta e parti di nota di di finansa, e den nan bo ta mira e intenshonnan, bo ta mira e proyekshonnan, anto mi ta kere ku tin un programa mas, por ta no ocho siman, pero aki dos siman, ta nèt e siman ku ta kuminsá trata presupuesto, nos ta splika na plaka chikí. e kontenido di e integral di e presupuesto pa sa kiko ta verwagt e komunidat akinan. Ke men tin awoki un sirkulo visioso tokante di asuntu di personal. Kòrsou awoki su aparato tin 4434 persona ta kobra via di gobièrnu. Gobièrnu su intenshon ta pa redusí esaki den aña 2023 ku amper yega 4000, ke men nan ta bai ba 434 òf nan bai kaba den asuntu di VVU. Anto einan e konsekuensha ta ora bo hende e servisio na komunidat ta bai atras, si bo si bo laga hendenan keda den servisio òf oumentá esakinan, e gastunan di personal ta subi. Ke men kua banda ku gobièrnu bai ta change, pero gobièrnu tin ku manda, anto gobièrnu tuma e desishonnan nesesario na nan lugá, anto asina aki pa salbaguardiá e presupuesto, pa asina aki no bai pega tur kos ku ta e komunidat tin di paga despues. Tin tambe e parti di ekonomia. Einan tambe ta tira falta riba un otro ministerio, den e kaso aki di VVRP. Einanan e inflashon ta seis, kuater, dos, einan no tin un sifra ofisial pa tene dje. Kada instansha, IMF, unu aki banda, un otro e banda, ta duna kresementu di ekonomia seis, 4, 2%, finalmente nuebe sa ta kuantu e pronóstiko ta pa e inflashon i tambe e kresementu ekonómiko ku lo bai tuma lugá durante di aña 2023, 2024. E asuntu di refineria i nan tambe tin algu dudoso ku e lo abri, e nan ta wardando riba e lei ku korte a dikta ku e lei mester drenta na vigor. Ken sea ku bai maneha e refineria tin ku tene kuenta ku e lei en kuestion. Te ainda nan no a yegando luna di novèmber e lei no a yega parlamento, anto ta un lei ku tin hopi embergadura, bo tin ku trat'é ku e koutela nesesario, e tin ku bai pa konseho ainda pa e bin bèk parlamento. Aki mi no ta kere ku pa e aña aki ainda E lei ei por ta da den parlamento, pero ken ami ta? Pero a base di experiencia mi ta mira cu ainda e lei akinan lo no yega parlamento, ke men ta nifica cu e referia no ta habri pendiente di e lei en cuestion. Ke men asina ki tin e parti tambe di di cortament di awa, awe a publica esaki, gobierno ta haña tur aña mil un miyon 69,000 florin pa paga awa i koriente pa esnan den nesesidat. Anto for di aña pasá i te awe gobièrnu a paga e debenan akinan di esnan ku tin wòrdu e supsidio pa awa i koriente. Awe meinta diferente hende a yama mi pa pone mi na altura di esei i kaminda nan nan spantá awoki pasobra nan no haña supsidio. E konsekuensia ta ku lo kòrta nan awa i kòrta nan nan koriente, anto atrobe e konsekuensia ta bin pa komunidat, kaminda salú públiko ta bin na peliger, higiena ta bin na peliger, anto e bandanan no ta pone e sèn kaminda mester ta, kaminda manera parlamento a disidí den presupuesto di aña 2022 i pronto tambe den presupuesto 2023. Awe toevallig dis un un side step a sali den noticia cu KLM a para un dje buelonan diario ke tin. Anto nos a comprende cu di e minister di economia cu esey ta un sla di 20 miyon pa economia di Corsou. Abo a a a mak mey diferente encontranazo cu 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 KLM por ehempel. Kiko ta bo ta mira, kiko bo ta mira komo un solushon pa henter e asuntu di KLM ta lanta para buelo, enton nos tin ku wak nos tin ku basi? Korekto, ami ta kòrda kla kla frente bero den den gobièrnu, Maurice Albians, minister di Tráfiko i Komunikashon, a pone KLM para sret sret pa eksigí rèspèt pa nos pais. Nan a anunsiá awoki ku nan lo nan lo stòp. dos vuelo. I nan nan, si bo mira e bon, no ta nan na nan an falta enkele, e ta e problema ku tin na na aeropuerto Schiphol. Esei ta un di e motibunan dikon esei ta bai redundá den kòrtamentu di dos vuelo den e parti an pik den e kaso aki di turismo. Mi ta kere manera e notisia ei a yega komunidat, nos no mester keda papia bira rònt akinan tira falta riba otro, no. Drenta avion, bai Hulanda, kombersá ku Minister di Tráfiko i Komershon di Hulanda i tambe papia ku tòp di KLM, mustr'é ki efekto esaki tin. Si nos a tuma nota so òf bisa ku e tin reperkushon di 20 miyon anto nos keda man kusa akinanan e sla ta bini finalmente pa nos. Akinan tambe no mester stop di konsentrá solamente riba e parti di turismo for di Europa, e nan ta bon bini, pero nos tin bai e turismo for di Merka. E nannan for di aña 2012 nos ta blok te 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 pa bai kategoria 1 bèk. Pero awor aki den presupuesto di aña 2023 ta indiká ku ta buska algun kompania pa bin bula Kòrsou e nan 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 lo bai gasta 3.5 miyon florin, pero si bo no tin e e agrado unu pa bo bula fo'i Merka i Merka pa etcetera ke men eseinan ta plaka tirá afó pasobra tòg no por logra esaki. Ke men obligashon ta awoki Tur aña ta bisa ku kuminsá no upgrade, upgrade e e trahadónan pa pa e aviashon. Pa enanan nos por pasa e e e traba di e e kategoria uno, pero tur aña ora yega presupuesto ta bisa bo ku esei no tuma lugá. Nos tin dies aña kaba ta totabia totabia ministernan ta bini, ministernan ta bai, nada no ta pasa pa pone nos bèk den kategoria uno. Anto una bes Nos haña e merkado di di Merka, nos tin kaba esun di Karibe, pero einan tambe e parti di visa ta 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 stroba un kantidat di hende pa yega Kòrsou. Nos no por keda stèn solamente riba turismo for di Europa. Nos no por sigui pone tur nos webunan den un makutu, mester bin mas webu den makutu ei, anto e e webunan lo ta Karibe, Merka i mas ayá i hasta Asia tambe ta bon bini akinanan. Anto asina ki nos ta diversifiká nos ekonomia di turismo i tambe ban spera ku e refineria por habri pa asina ki den e kaso akinan nos bisa nos ekonomia ta drai, trabou a habri pa tur hende, anto asina ki e pan a yega den kada kas di famia aki na Kòrsou. Siman pasá mi ta kòrda ba menta un sifra ku CTB ta haña tin presupuestá pa CTB ta 30 mion ta 30 mi ta kòrda Nan tin nan tin te te na aña 22 nan tin 24 mion un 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 shen florin 24 um, um mion um florin na bai awoki na 35 mion esei ta e e proporshon anto Si Staten aprob'é na desèmber, nan lo haña un oumento di 11 mion florin. Ke men ta bai invertí den e parti di di turismo, nada kontra, pero un bia mas e turismo ku ta wòrdu produsí òf risibí na Kòrsou no tin e futuro den pa e yu di Kòrsou. Den e mesun presupuesto ku nan ta menshoná ku nos no tin hendenan kapasitá pa traha e trabounan di kua am sektor privá òf invershonistanan ta pidi, anto nan ta bisa bo es es mas, ni ku ayudo di her, om en bijscholing e trahadó no ta yega na e nivel einan. Esei tambe m'a publiká awe ku ta un insulto, un abuso ku un gobièrnu ta papia asina di di su pueblo. Ke men e ta un siklo visioso. Nos mester tuma e desishonnan korekto pa asina ki nos a skapa e komunidat aki ainda i lokual por skapa kaminda ku un debe ta koloká riba nos kabes di mas ku 911 mil florin ku mester paga aparte di fiansa ku nos a risibí. Esei ta pisando un tonelada riba presupuesto di Kòrsou, anto e ta stroba gobièrnu di Kòrsou pa e plakanan nan ku tin paga e debe bèk i tambe e interesnan ku mester paga riba esaki pa nan bai direkshon di nos komunidat. P'esei nan lo mi bai sigui mustra riba riba nan, anto tambe bin ku solushon kon Partido KEM ta kere ku mester solushoná esakinan. Nan a hustifiká pakiko un oumento asina grandi di di e presupuesto di CTB? Bon, nan ta papia, por ehèmpel, e parti di e tres mion pa bai buska kompanianan di aviashon, esei ta un di e partinan, anto sigur lo bai eksplorá mas parti pa atraé turismo na Kòrsou. Pero mi ta kere ku 24 mion no awoki, sigur 30 aña kaba ku nan haña mas ku 20 mion, si bo konta 30 be 20 mion ta 600 mion bo ta yega pa por a drecha e produkto turístiko pa bo haña destinashonnan for di Asia, for di Merka, for di Europa, for di Karibe. Tamen awor aki atrobe ban spera un un bia mas kontrol lo wòrdu ehersé, preshon wòrdu ehersé riba CTB pa den kaso akinan di bèrdat e turistanan yega Kòrsou. E parti visa ta importante for di San Domingo, e ta importante for di Haiti, e ta importante for di Jamaica. Tamen nos ta blo un awega manera den kaso aki laga Hulanda disidí pa nos kiko nos tin ku hasi. Kimen Hulanda tin bon relashon ku San Domingo, ku Venezuela, pero Hulanda banda nos ta hasi negoshi ku entre otro San Domingo, Venezuela, Jamaica i Haiti, apesar ku Haiti na momento aki ta pasando den tempunan hopi difícil pa loke ta pasa problemanan interno di e pais. Bo sa e tema di turista ki ami, bo sa Nini, mi ta tin, semper mi ta tin poko, poko no, mi ta tin basta problema ku nos ta turismo, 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 turismo. Un prueba di esei ta temporada di covid. Ok, dikon mi ta tin problema ku turismo? Segun ami e plaka ku turismo ta generá, un ta tur hende ta disfrutá e dje. Ora bo papia ku hende turismo ta bon pa ekonomia di Kòrsou, pero bo tin ku bisa tambe ekonomia ken. Paso mayeya ku tin su pida snack ta bende su pida, lora man bende su pida kuminda krioyonan no sa mes di turismo. Anto bo ta ferwagt ku un entidat manera CTB ta hasi manera hopi otro pais ta hasi. Manera bo bai San Domingo, turismo pa nan ta wak pa bo drenta den nan hendenan bai kome nan dulce de leche ku nan konan, bebe nan rom, bo sa. Serka nos, nos ta trata na tene e e e e turismo den sierto área so pa pinta Kòrsou komo esaki. Asta a yega dje leu ei ku nos ta duna nos lugánan na Kòrsou nòmber di lugá, manera ku a di Zanzibar. Yen ta papia di Zanzibar? Zanzibar ta na Afrika bo ta ñe. Yen koma kokomo. Nos no ta propagá propagá nos kos, nos historia, nos kuminda, nos kultura. Pasobra un turismo, un turista eigenlijk, ami a riba e foto ekonómiko wak. Manera San Domingo, mi stima San Domingo. Bai bai dal mi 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 chicharon ku mi yu. Sin konta e rom ainda. Pero na Kòrsou nos ta manera tene turistanan ei banda de Zuidkust, Jan Thiel, kiko. Ki dia bo ta kere ku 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 nos ta ban kuminsá realisá ku ta tur hende riba Kòrsou tin ku sinti e efekto di turismo? Por ehempel, nan ta bisa bo den den nan slogan, Turismo tin futuro den pa bo. E bèrdat nunka ta yega serka e e pueblo. Ke mester nan bèrdat tambe Angel manera bo a pone bon bon kaminda na e parti sur di Kòrsou i nan so e turismo lo a desaroyá. Anto so partinan di Kòrsou tin pa lo mira kon turistanan ta keda den kaminda nan a bin keda, nan no ta sali ku nan sali mes den bus grandi. E taksista no ta haña un parti di e bolo. También esei tambe ta un algu ku nos tin ban kuminsá traha pa dje. Anto bisa siña nan en bes di kome patata ku frikandel, nan kuminsá kome tutu, yambo, yuana, etcetera di nos di nos pais. Pero tin un problema tambe Angel esnan ku ta mira nos na yegada di nos aeropuerto. E nan tambe falta personal di imigrashon. E nan minister no ta atendé ku esaki, ta laga e asuntu pega. Ora bini dos vuelo, anto ora esnan di Europa yega pareu ku e dos vuelonan ku a kaba yega por ehèmpel for di Karibe òf mas ayá, e tur kos ta pega na aeropuerto pasobra no tin trahadó na di imigrashon na aeropuerto pa atendé e kantidat di hendenan. Ta meskos ora di bai Tambe e kantidat di hende ku aglomerá na aeropuerto. Nan ta rabia, son otro destinashon ku nan bai, nan ta tarda asina pa yega nan beurt pa drenta nan avion pa por fin nan yega nan kas. Anto esei mi ta kere a Michelangelo Lo Martinez a pidi un sita ku minister ayera, mi mes a pidié p'e, e no ta den na Kòrsou. Ante ainda mi ta warda e sekretaria pa duna pa duna mi e fecha pa mi pasa e over pa señor Lo Martinez pa asina ki e bai kombersá ku e minister e solushon pa pa e kaso aki lokual ta pasa na aeropuerto tantu ora di bai komo ora di yega kaminda esaki ta perhudiká sigur sigur riba término kòrtiku, mediano i largu e turismo di Kòrsou. P'esei nos no ke pa e pasa i nos ta spera nos por haña un sita ku e minister pa splik'é entre otro e asuntu aki. Nos a komprondé, mi sa ku ta bèrdat, mi no haña ofisial ku e minister ta na India pa wak kon pa atendé kuente polis etcetera etcetera. Mi no a komprondé e kuente India ei. Paso ora bo mira India mes tin yen problema ta ku palu nan ta kana batiende nan awor. Mi sa ku ta esei ta bai siga. Awoki awoki tin un kompetensia entre ministernan pa wak kua ta bai e destinashon mas leu. Esun mas leu te ainda ta Dubai. Ta Dubai. Ta Dubai, pero esaki di India mi no mi no sa sigur, pero por ta India el a wak bai wak camera tambe ku ku ta necesario pa pa nos pais of tambe e por wak e sistema di di seguridad di inteligencia tambe mi ta kere e e e por bai hasi eseinan einan ami no sa di di su biahe ayera ora mi a trata di hasi e e cita pa señor Martinez ma mi a comprende ke ta den exterior pero minister mi para un rato na Kòrsou nan a viaha demasiado hopi aña demasiado demasiado anto e komunidat no ta mira e resultadonan di e viahe wak por ehempel esun di Dubai Dubai. Tabatin seis luna ku nan a bai Dubai, nan a bini, nan a bisa ku sheik, sheik ken lo bini, sheik ken lo bini, te awe e sheik no a aparesé den e kaso aki na Kòrsou i tampoko invershon a bini for di Dubai pa pa Kòrsou. Ke men, ban stòp di engañá e komunidat aki poko, papia palabra kla ku e komunidat bo bai keiru, bai keiru, pero no bin bèk despues keiru bisa ku tal dia pero wak inversionista òf den e kaso aki trabou lo habri pa pa nos hende. No, basta ke ku nan nos ta sumamente rabiá ku e manera ku ta engañá komunidat p'esei a tuma riba mi mes pa hasi e parti di informashon pa sigui un komunidat bon informá por opiná i no por wòrdu engañá. Sheikh Al-Bashir, a ni esei un big. Ni esei, ni esei un ta big mano. O Sheikh plat, plat magnat. Sí. O sea, mi ta, e koe mi taba bay toke tambe, pero ya como pa bien nan wak. Pa kuminsá ku un delegashon ku no ta chikito bay. Un biahe pa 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 Dubai no ta barata. Bo ta forwagt ku a lo menos dos tres luna despues maske ta un djenenan ku bo a bai papia kuné a lora ki a lora Kòrsou. Pero nada. Anto bo sa ami no ta kritiká pa kritiká mi ta bisa Mi kritika ta fundá. Dikon? Paso ora m'a komprondé ku e biahe ei total a sali den kareta kasi kuater, sigur kuatershen mil, por ta mi trobes. Awor no nini, Kòrsou no tin hopi problema ku kuatershen florin, kuatershen mil por resolvé. Korekto, pero nan bisa no, wak e prioridat, pero si bo kere wak problema na Kòrsou, anto sin invertí den den proyectonan pa futuro nada no pasa. Pero mi ta kere si si pa bai seis luna pasá ba ba firma MOU ba bin bek sikiera ena ta bin akinanan òf un delegashon djaki tin bole bai einan pa pa follow up. Pero nos tene nada mas di nan i mi ta mi mi tin sigur tambe ku nos tene nada mas di nan te na mundial na desembro kinan ora kampeonato mundial di futbòl kuminsá Nos ta mira Dubai atrobe den pantaya. Ok. Tristo, tristo, Angel. Ah, balage pun pa mi am. Nini, um, nos siman pasá nos a trata SOAW. Mi ta kòrda mi a trese dilanti kon. Kon ami ta haña kon aki kos bergonsoso ku minister ta pará den un rueda di prensa huntu ku su SG sin sa ku telefòn di di SOAW ta tra, kendenan ta unda, kuntiende, etcetera etcetera. Bo ta abo komo minister di SOAW, kiko ta e promé kos ku abo lo a hasi ku e departamento ei? Bon, awoki kasi tur minister a a ehekutá un nulmeting. Un nulmeting pa wak kiko nan haña, kiko ta e problemanan, anto kiko ta tin ku hasi pa solushoná e problemanan. Nun hende mester konta bo ku via nulmeting kua ta e problemanan ku entre otro a ministerio SOA tin. Ami, komo minister di Asuntu Sosial i Labor, promé kos ku ami lo hasi ta oumentá suèldo mínimo. Partido KEM a bai kampaña pa suèldo mínimo bira dies florin pa ora. Foi 30 mei, ku ta kasi 53 aña pasá te awe, ta totobia 5 suèldo mínimo por bira 10 florin. 53 aña ainda suèldo mínimo no por bira 10 florin pa ora. Lo mi a oumentá penshun di bes. E bestans minimum di un hende pa biba trankil di un famia di tres hende ta 2500 florin. Anto esei a wòrdu determiná e koi di mei sinku aña pasá ku nan a determiná e koi. Korekto, e suèldu mínimo ta 1664 florin. Ke men bo tin un défisit e nan kaba di kasi 1000 florin. Tur kos a subi. Minister bin ku un makutu básiko pa ampli'é pa mas produkto barat a bini na disposishon di pueblo. Aya banda importadónan a menasá Pone minister draai bek su desishon, awoki ta korte di disidí ku minister ta oumentá e e produktonan den makutu básiko òf no. Anto e banda òf den e kaso aki e importadónan ta haña chèns den e kaso aki pa nan keda kobra tarifnan haltu di importashon di nan produktonan. Otro kos ku lo mi hasi lo mi pone atenshon na e grandinan. Nan meresé di haña atenshon. Wak e kobo di ònderstandnan. Nan meresé di haña un oumentu. Nan meresé di haña un trabou. Nan ta wòrdu mandá kada bia kurso pa bai upgrade. Nan ta bai kurso, nan ta haña sertifikado, nan ta haña diploma, pero ta bisa te awe e mesun gobièrnu ta bisa bo ku nan no ta no ta kapasitá. Ni maske nan haña her, hom, om, her en bijscholing. Ke men kiko ta bezig kuné? Tambe den e kaso akinan e parti sigur ku Klein San Marta ta konfrontá na e momento akinan na kòrta awa, na kòrta koriente, no solamente di Klein San Marta, na kòrta koriente i awa di mayoria parti di bario aki na Kòrsou. Unda persona nan no ke paga trabou no tin, e nan tambe huntu ku e minister di ekonomia Lo mi sinta kuné, bis'é, Minister Ekonomia, wak pa bo trese invershonista Kòrsou. Ku mas kompania abri, trabou ta krea, nan ta paga nan ta paga belasting, belasting bai den kas di gobièrnu, anto asina ki mi por kubri lokual mi mi ke hasi. Pero si nada no ta pasa den ningun ministerio, ningun sèn ta drenta den kas di gobièrnu, nos ta keda den un siklo bisioso Papia, tira falta riba otro, bai radio minta, bai radio tardi, papia televishon nochi, abo drumi bon, hende ku hamber si ta keda ku hamber òf den e kaso aki ku hende un dak riba su kabes. E nan tambe komo minister den e kaso aki ami lo a sòru pa Fundashon Kas Popular kai den mi ministerio. Awoki SOA tabata duna un supsidio na VJ na FKP e aña aki of otro aña e ta para den presupuesto ku en bes di bai SOA e ta bai Domeinbeheer. Ke men e la bai kai den atrobe den VVRP anto e parti sosial atrobe ta wòrdu a pone un banda. Pero si e minister mes no a reklamá den Konseho di Minister ora e kambio ei a tuma lugá, ken ami ta para pafó pa reklamá? Ke men si parlamento aprobá e kambionan e ta bira un hecho ku a parlamento bisa no mi ke pa keda bou di SOA e ta keda nanan. Anto den kaso aki kosnan ta tuma lugá. Un otro kos ku ami lo hasi den kalke ministerio, bo telefòn di servisio no por wòrdu será, ni interno ni eksterno. Bo tin paga bo kuenta di telefòn. No por tin sparmentu riba plaka di telefòn ku ta e komunikashon ku e pueblo. Si anto awor aki tin hopi servisio di gobièrnu kaminda gobièrnu no ta paga nan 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 kuenta di telefòn, e kompania ku antes ta di gobièrnu awor no mas e no ta di gobièrnu ta kòrta bo koriente, ta kòrta bo awa i ta kòrta bo bo telefòn, anto einan bo por hasi nada. Ke men, un bia mas, komunikashon ta hopi importante, pero si e e komunidat ora yama bo, e no ta haña bo, pasobra bo telefòn no ta pagá, e ta drenta den un pániko, e sa mas kiko e hasi, einan e problemanan doméstiko familiar ta oumentá tur konsekuensha e ta presentá kuné kaminda polis tin ku ambos envolví pa solushoná e problema. Tin hopi rabia den komunidat, tin hopi odio den den komunidat, mira bo ta mira ainda, pero mi ta spera ku esaki wòrdu kalmá, ki men tin ku traha hie pa refineria habri, tin ku atraé invershonistanan, anto asina ki repartí e bolo ku awor aki Papiando awor aki, e bolo ta totalmente mal repartí. Un grupo chikí tin tur kos, un grupo grandi tin wak tur dia kon e ku un pan, bòrda di es plaka e depchi pa e por kumpra e pan, e lechi òf kalke kos ku e mester den su kas. Esei mi ta kere no ta hustu, anto mester bin un kambio den esaki. Un saludo ta bai pa Ronnie Inés y el a manda un saludo pa bo tambe, Nini. Mi amigo, mi amigo Roy Scorpion, Ronnie Inés, tremendo pitcher. Saludo, mi amigo. Tur cos bon. Bo sa, um, mi no a comprende e zet, mi tampoco, cu uh, Fundacion Cas Popular ta bay cay bou di VVRP. A mi no ta comprende, paso Feur ta algo social, ta lógiko ku e ta kai bou di SOAW. Mi no a komprondé, mi no a komprondé, mi no por komprondé pidi tampoko. Por ta nan lo por bin splika despues. No, Pero semper, semper e tabata bou di VVRP, den kuadro ku e infrastruktura, e tereno ta Domeinbeheer, Domeinbeheer ta den VVRP, anto a base esei el a kai den den VVRP. E parti di supsidio pa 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 mantenshon esei ta parti di um, SOA. Anto awor ki nan kita esei, um, segun presupuesto, mand'é Domeinbeheer ke mi awor ki no tin ningun vínkulo mas manera ami mira den presupuesto via di um, SOA. Pero por ta ta un fout ku ta nan lo koregié, esei nos ta wak ora tratamentu presupuesto kuminsá otro siman. Um, Nini, um, nos ta sinta awor aki ku, ku um, diferente medida, manera bo mes a, a, a splika, ku lo bai eh, tuma vooral den salubridat. Ami mes, mi ta aki riba nan, eh, eh, mi tin dos aña na Hulanda, mi ta wardando un, un nir. Sí. Ke men, ora mi a tende algun dje medidanan, mi ta gaña bo, e kos a dal mi masha masha duru, mi a rabia. Paso, por ehèmpel, nan ke kita, i mi a tende e e e e meneer ei, kon yam'é? Raul, di di SCR ei. El a bin splika eigenlijk e konseho ke ta mandando pa gobièrnu, nan ta. Henriquez, Henriquez. Henriquez, Raul Henriquez. Un di nan ta transplante kurason gobièrnu ta pag'é mas, bai biba Hulanda. Otro ta. Kita bo nòmber ku e kranshi bai bai Hulanda. Sè. Bon, bon. Mira tambe. Nini, wak, bo ta kere despues ku tin tantu organisashon, tantu hende ta splika bo tende yega Hulanda no ta asina asina. No. Bo ta preferá di hinka un hende den un aventura lag'é bin muri aki riba aki na moda e papia ku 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 wak kon bo ta yuda bo komunidat. Bo ta kere bo ta saka hende for di bo komunidat. Ami no a komprendé e kos ei nini. Ki kèm tin DBS riba riba e proposishon ei si nan ta bay sigui kuné? Bon, den e e proposishon no a yega parlamento ainda por ta e ta algu riba maneho. E ta algo di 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 minister, pero um, den caso aki den den presupuesto, e pregunta ei por wordo si I e lo wòrdu hasi pa haña aklarashon riba e intenshon. Intenshon no ta korekto, simplemente ta yuda e tera ki bo ta, bo no saka bo nòmber pa e buska bo salú den eksterior. No, simplemente pone bo mes na lugá di e hende, anto den e kaso aki lo bisa ku di mes ku e intenshon einan no no ta korekto. Imposibel, imposibel. Ayabannan bo tin e problema si di gastunan di salú públiko ku ta subi. Un di e struikelbloknan mayor ta e hotel ku nan a traha nan, hotel nobo. Kaminda nan tin tin hopi debe na dje. Nan no sa kon sali for di e debe di e hospital nobo ku wòrdu traha. Anto esei ta pisa hopi riba salú públiko. E parti di biramentu bieu di nos hendenan riba 65 aña tambe ta oumentá. E hóbennan no ta drentando e proseso laboral, e fondonan ta hañando problema. Ainda tin dos di nan ku ta saludabel, pero si sigui asina aki ta tur den e kaso aki lo konfrontá problema, pero ya kaba a bati bèl ku bai oumentá atrobe edat di kobra penshun na 66, pero ainda gobièrnu a informá tur e medidanan ku nan a anunsiá den presupuesto ku nan lo bai tuma den e próksimo seis lunanan. I mi ta di spera ku den parlamento lo puntra den e kaso aki kada minister direktamente na kua medida e ta bai tuma kontra di e pueblo aki, ku e pueblo tende di kada boka di kada minister ta kua ta kua ta nan intenshonnan pa ku e komunidat aki. Ke men e kos ta birando difísil. Tamen hendenan ta birando grandi, hobennan no ta den kaso aki den e parti laboral, e parti media ta bayendo den eksterior, sea Hulanda òf Boneiru, tamen e parti di mediano den abou ta keda Kòrsou, e parti riba mediano bai riba ta keda Kòrsou, anto e nannan e problema ta bai pa den e kaso aki e fondonan di SVB. Ke men e nannan tin hopi trabou pa traha. E debe tambe di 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 pais ta kasi kuater milyard florin tambe ta un peso. Ta pagando 70 miyon na interes, na interes 70 miyon pa aña. E 70 miyonnan bo por a decha enseñansa ku tambe a pone nulmeting pa sa kiko ta bai ta bai robes. 40 aña kaba ku no sa kita robes a pone nul meeting pa paña mesun kontesta ke men awor aki bo tin ku bini awoki ku e klaridat pa pueblo bisa pueblo e situashon ta sigui papia abriga pueblo no kere duna pueblo fiesta no kere duna pueblo den kaso aki goso e situashon afo No ta di canta macamba. E situacion afo ta hopi doloroso. Anto tin cu atende cune pa asina ki nos por salba e pashent ainda, sino nos tur ta muri riba e pais aki. Anto enan ta boga pa tin sinceridad cu e pueblo aki. Sali papia cu e pueblo, pero awor bo ta mira ministernan ta viaha 20 dia Tres siman den exterior pa hui e pueblo, ora bin bek bo no ta haña nan kemen. Den kaso aki nan nos ta sòru pa nan bin duna infushon na pueblo pa splika pueblo kiko ta ferwagt pueblo den e próksimo seis lunan i tambe den e próksimo aña 2023. Tin un pregunta aki, pero promé ku mi bai na e pregunta, un saludo pa bo di Gerald Matilda. Gerald, bo ta ri? Ja, Nini, nos ta papia di sueldo mínimo, nos ta papia di penshun, fondo, pero ki ora ku nos toka e tema nai, VBC ta sali kuminsa zapatiá. Un tin un hòmber te ainda ku por para VBC aki den e trayekto ku nan ta ei. Bon, den e kaso aki e speransa ta awor den un hende muhé ku ta minister di Asuntu Sosial i Labor. Ku a primintí ku el a bin ku kambio riba penshun bes, sueldo mínimo, ònderstan, pero den presupuesto e ta bisa bo basta ku e parti finansiero ta duna. Kaminda sueldo mínimo a subi na na Hulanda, na mundu, na mundu sueldo mínimo a a wòrdu oumentá, asta na Venezuela presidente Nicolas Maduro ku tin e ekonomia mas frágil, mas frágil, a oumentá suèldo mínimo pa e pueblo di di Venezuela. Ki falta Kòrsou? Sint Maarten a oumentá, Boneiru a oumentá, Aruba a oumentá, Saba a oumentá. Ki falta Kòrsou ku Kòrsou no por oumentá su suèldo mínimo? Nos a bisa kaba nos ta tròp den bòm riba minister pa e kumpli ku su ku su promesa si na e komo ònstannan, e penshonadonan i tambe esnan ku ta kobra suèldo mínimo pa nan hasi nan trabou i tambe hopi bista ta riba e minister awoki kaminda e penshun general ku tambe awe a lanta òf a krea un speransa falsu den e komunidat aki ku e lei e aña aki e wòrdu pasá i bira un realidat. E lei akinan esta e penshun general ta ora bo ta traha un kaminda e doño di trabou ta retené un parti di bo salario e pa bo penshun ora bo baha e tambe ta pone un parti den esaki e nan tambe nos por verwagt e doño di trabou lo bai sapateá e nan e lei kaba awor aki papiando tin un durashon kaba di 26 aña ke men no ta tin un minister di asuntu sosial ku por tin e kurashi nesesario pa implementá i presentá e lei aki na parlamento. E lei aki a wòrdu presentá algun dia pasá pa Partido man na Kòrsou. E lei einan pa lokual el a wòrdu presentá despues a wòrdu kambiá. Esei no ta e lei ku na promé instante mester pasa na interes di esnan ku mañana Dios ke. Ora nan hasi seis sinku aña nan kobra nan penshon di bes. Na momento aki ta ocho seis dos, e speransa ta pa yega sikiera nuebe shen florin ora aña 2023 boltu. Anto den e kaso aki banda di esei nan haña tambe penshon di kaminda nan a traha, anto ainda nan no a yega na e e bestans minimum di 2500 florin pa luna. Ke men ke ta bai e parti abou e klase trahador tin ku soportá e abusonan kinan, pero keremi keremi M'a duna e pueblo kinan tur lokual mi tin, lo mi sigui duna e pueblo akinan tur lokual mi tin, so un dia hustisia sosial tin di prevalesé, no ku palabra, ku echo en realidat den e pais aki, pa e parti pober tambe un dia bini ariba. Anto esei huntu ku Michelangelo Lo Martinez nos ta boga, nos ta lucha i nos ta konta di risibí e sosten ku nos a risibí anterior di elekshon biaha aki, mas tantu, mas forsa den parlamento, mas forsa den den gabinete pa asina nos realisá ku abo ku ta mira nos akinan tur lokual abo falta awe pa mañana nos ke abo haña esnan a base di un programa di gobernashon realístiko, un programa ta a base di kosnan ku bo sa dje, no laga un par di tèknokrat traha un programa di gobernashon pa abo, hinka un presupuesto den otro pa abo, finalmente e parti pober, e trahadó, esnan nesesidat no ta en remake den lokual a keda presentá ku próksimamente lo wòrdu atendé den den parlamento. Ke men kosnan ku nos lo hasi ta preshoná, komuniká, bin ke solushonnan, mustra bo e kaminda, mustra bo direkshon i bisa bo No tin di bai mas ningun nulmeeting. Tin un maneho di grandi kaba. No tin mester di bai buska of traha ningun maneho pa grandinan mas. Ehekutá e rekomendashonnan ku e maneho aki a presentá na gobièrnu of gobièrnunan di turno ku ta kue e maneho aki. I kende lachi Ban sak'é awoki anto ehekutá esaki na bienestar di nos grandinan. Esei pa lo kem liderá pa Michelangelo Lobo tin esta posibilidad. Anto awor aki ami ta esaki na nòmber di kem, na nòmber di Michelangelo i tambe na nòmber di grandinan pa den kaso aki nan haña e atenshon di kua nan meresé. Bo sa e kuenta di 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 aumento di di sueldo minimo ei no. Ta p'esei mi a kuminsá papia ku e di VBC. Wak, bo no mester ta ekonomista pa bo sa dos kos. Un di nan, kon bo ta kere e hòmber ku bo ta pagando sueldo minimo 20 aña ei, ku tin ku karga tur kaku, tur kos, i bo superman tur kaminda pa bo, e ta mira abo ta kambia bo BMW ku bo Mercedes Benz tur aña? E ta keda drei nan, anto dia su salario mester subi ku un depchi bo ke muri. Esei ta unu. Anto di dos no, bo no mester ta ekonomista pa bo sa ku mas sèn e trahadó tin den su saku, mas sèn ta lora den ekonomia ku ta bon pa bo tambe su nogoshi. Korekto, pero e e parkenan ta a bende komunidat ora nan oumentá e suèldo mínimo. Nan ta oumentá e produkto ayabana. Pero e kòntròl di gobièrnu riba produktonan no ta tuma lugá. Anto esei ta un di e problemanan. Ke men awor ki VBC tin e poder, bo tin e komishon di ser, kaminda tin doño di trabou, gobièrnu i sindikato den nan, pero mayoria e sindikatonan ei ta brasa e doño di trabou, nan ta bende e trahadó, anto despues di bin pafó bisa e trahadó ku mi a hasi tur lokual mi por hasi pa bo, pero no mi por a logra di vense e dos otro partinan. No, pone hende den ser representante berdadero di trahadónan. Por ehèmpel, e último periodo di esnan ku a baha resientemente, nan ta dana amèn di tur kos di doño di trabou. Nada na bienestar di klase trahadó, nada! Awor ki a nombra algun hende, nos ta wak nan posishon ku nan bai tuma ora bin e desishon kuminsá bin e mes na kla kaba for di sèptèmber, so na ougùstùs bo a kompará ta tin un inflashon ku a wòrdu oumentá di ougùstùs di 2022 versus augustus 2021, sigur el a aumenta surpasa y parti di den caso aki Centraal Bureau voor Statistiek cu ta investiga cu el a aumenta di cua e sueldo minimo tin wordo indexa. Ke men for e enanan nos na october awoki te ainda minister no duna un indicacion cu ta bay aumenta e sueldo minimo entrante januari cu 10% manera Hulanda a haci recientemente of den e caso aki e bay aumente pa yega 10 florin pa ora despues di 53 aña di lucha di un clase trahador cu a bolto e loke akinan pa reconoce nan derecho y tambe pa nan derecho e temponan tabata wòrdu trapá. Awor aki atrobe esei ta e kaso, pero mi mas si bo tin bendishon di gobièrnu i den e kaso aki mi ta spera sinseramente so mi konse señora Amla Cecilia su kurason bèrdat ta bati pa pueblo pero e por keda bati solamente den kamber di minister òf den kamber di partido e tin bati ora di tuma e desishon den e kaso aki pa oumentá suèldo mínimo, oumentá penshun bes, oumentá ònderstan i tambe den e kaso aki e parti ku tin 2.9 mion florin pa den e kaso aki pa e lugá ai na Klein Santa Marta e nan tin 4 aña sigui 2023 te 2026 tin 2 tin 2 mion 2.9 mion florin reservá pa tayer sosial na Banda Bou. Nos tur sa ku tayer sosial ta kaba tin kasi un aña i mei pa dos aña ku ta será, pero tòg ta aparesé 2.9 mion riba presupuesto pa tayer sosial. Kon kon esun ta entrega den otro? Nos a hasi un pregunta próksimamente na minister den parlamento pa wak ta un fout of den e kaso aki ta algu ku a lag'é para e nana pa otro kosnan tuma lugar ku e 2.9 miyon florin. Tayer Santa Marta, hopi hende a a a rabia ora e kos ei a sera, mi tambe, paso e kos ei tabata tin su su nifikashon basta profundo pa un grupo di hende. Kiko a bai robes den e lugá ei? Bon, den den lugá ei nan ta maneho. Um, tin hopi hopi um, um, ya mene asi hopi baka perde, baka perde, um, material nan. I ni parti dje mil bakanan? Um, por ta un de mil nan, kabai, kabai perde, kabai perde. Men kosnan ku mester a yuda e e klientenan esnan deshabilitá. Net esei nan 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 a kue nan. Si no a bisi a kue nan of nan nan a perde nue no sa unda nan nan ta. Anto al final a maltrata e e klientenan ku tur dia ta bai na nan kaminda antepas un saludo pa pa Bubu Bubu Yerba ku den e kaso aki nan ta bai nan nan ta produsi a a material ku por wòrdu bende ku ku turistnan ku bishita nos pais of a bishita tayer sosial na Santa Marta prome mas nan a opta pa rosa henter e mondi en bes di kita e palu ku ta strobando e desaroyo positivo di e lugar. Entonces esei mi ta kere meskos ku San Fernando sera, meskos ku Skepener sera, meskos ku tayer sosial sera, men den e kaso aki tur lokual ta na bienestar di e komunidat aki. Bo ta mira re. Wak Kas di Kultura na ser'é. Wak Sentro Kuater na na kim'é. Wak te awe ontvanger su su edifisio ku a kima òf yam'é. Edifisio di belasting te awe despues di tres aña te no a konstruí un edifisio nobo pa belasting ontvanger por ta ubiká den. No, ta bai hür un edifisio paga miyon di florin anto nunka e edifisio no ta bira di. Primer mester bin un maneho, un maneho transparente, un maneho pa traha pa pueblo en bes di traha pa bo mes. Primer nada kontra pa traha bo mes, no traha 100% pa bo mes anto e pueblo sero. No, traha sinkuenta sinkuenta ku e pueblo tambe tin derecho di haña frutonan for di bo trabounan pero 0% si esei si e pueblo aki ni ami lo no apseptá esei. Nini, um, pensioen di, di uh, pensioen general. Um, kon eigenlijk het in den otro, a base di dienstjaar, paso, si ta a base di añanan di trabou, ene nan ku kada be nan ta tuma riba contract ei, a kue awa? No, um, Esei no ta importá ken ta bo doño trabou. Ku bo pèrdè trabou mes, bo tuma un trabou otro bia, e sigui konta. Tambe e doño trabou tin ku pone su parti, e e trahadó tin ku pone su parti, pero manera e ta awor aki, ami ta kere ku mester ahust'é, pasobra e trahadó tin paga 1% den 5 aña e ta bira 5% di su entrada. Men si un hende gana 700 florin i a kaba bo sa ku 7 florin bo tin ku paga na prima, e otro aña 14, 21, etcetera. Men si abo tin bo gastunan kaba fiho, e ta bai forsa bo, pero pa bo mes bon, e ta bon pa ora bo hay 6, 5 aña, bo bai penshon o bira na edat ei, bo ta haña un entrada di lokual bo a spar. Men e kantidat di añanan ku bo traha p'esei mal ye e lei den na vigor awor aki, e ta mas mihó pa e hóbennan ku drenta proseso laboral, sea den sektor privá, anto e nan nan ta spar pa bo i sigur tambe den toko, supermarket, etcetera. Den e kaso aki nan esei ta na nan bienestar. Un bia mas, taksistanan, shofèrnan di bùs, mi proyekto ku mi ta tin pa nan, awe hóbennan mi ta ripití atrobe, nan a wòrdu engañá, nan a wòrdu mal informá. Awe nan ta na kas, awe tin 15 aña na kas, e tempu nan tin 50 aña, nan por a bou òp un penshon di 15 aña. Awe nan no hay sikiera, amo bisa algu, mihó algu ku nada, pero mi mas konsehonan di rabia, konsehonan di odio kontra di un komunidat òf un persona ku ke hasi bon pa e pueblo, a hiba e shofèrnan di bùs, e taksistanan den mal direkshon. Enton awe ainda, ainda na aña 2022 nan no tin un penshon. Ora esun ku taksi awe, mañana Dios ke e kuminsá e sin wine, e tin ku bai kas. Meskos shofèr bùs bai kas man bashí, bai stèns e ora riba e penshon di bes di 868 florin di SB, esei sobre di entrada. Anto den kaso aki un kurason limpi, un kurason abrí ku a traha pa bosan, den kaso aki nan bosan a bai tras di mal konseho. Anto awe nos ta mira ku e konsehero mes ta bon bon pará, anto awe bosan ta desampará. Anto esei ta duel mi te awe, ta duel mi te awe ku bosan a tuma e paso einan, pero tin kos bon na kaminda pa bosan. Bo sa e kuente bus ei i no ta solamente pa e shofèrnan di bus, pa e konsumidó tambe no. Paso bo sa ki ta duru, mi ta kòrda, mi ta kòrda bo palabranan, bo ta bisa kon na moda e papia 2 ora i mèrdia un hende pará na bòrchi bus, niun bus ta pasa paso busnan a kabi kore ku mucha skol etcetera etcetera, nan ta kabi drumi 5 ora nan ta sali atrobe pa ku hende ku bafi trabou. Anto den e gap ei hendenan por bai flit numa na moda e papia. Ke men inter di organisashon aki no ta sirbi e sofèr di bus, e ta sirbi e komunidat tambe ku por stèns. Pasobra ke men mi no tin outo, mi tin un afsprak, pero mi no por stèns riba transporte públiko. Correcto. Kere a spera minister Cooper trae budget. El a menshoná den su intenshonnan pa 2023. Señor Cooper tin 84 mion. 327.800 florin na su disposishon. Ke men nan ban spera ku den e parti di reorganisá transporte públiko pa otro aña e ta kla. Mi ta kere konsiendo e determinashon ku señor Cooper a demostrá tempu ta den parlamento, awoki esei lo keda meskos. Ke men pronto nos lo mira ku e plan di reorganisá ta kla i nos a un transporte públiko ku ta kore zeta mes outo riba kaminda, kore na ora, yega na ora, anto e parti mas importante un transporte públiko pagabel. P'esei m'a trata di hasi, m'a yib'é asina leu i buska konvoi nobo. E plan tabata pa bin ku rutanan di bus, kada bus su ruta lo un koló, un koló. E intenshon tabata pa nan bai den un kooperativa, kada kada bus lo hay un un koló, pero ora bo mira bin bo sa kaba pa unda e bus ei ta bai. Anto un bia mas keremi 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 duermi te awe, pero ya kian por hasi nan a skohe pa pa Barabas, anto den den e kaso aki Barabas a laga nan na kaya, pero un bia mas Semper, semper e Salbador ta dispuesto pa drecha locual an Barabas a daña pa nan, pasobra no ta kere pa e mundu aki e ser humano mester lo miho, anto e basta di laga e ser humano sufri den e pida baranca aki. Esey ta basta, e tambe tin derecho na e caminda pa pa probecha di locual Corsou ta produci, anto a base di esey e tambe tin derecho na haña un bida bon biba aki na Corsou. Un noticia drende ma tende. Nini, awor, e, bo sa aki riba aki loke m'a mira, pasobra bo ta papia di konvoi nobo. Um, mayoria di e konvoinan ku mi ta mirando ta kore den mi área aki ta konvoi di korientenan ta entretanto. Korekto. Bon, aki nan nos no se leu ainda den den kuadro di e refineria. Tin tin e parti di di gas ku nan ke bai tambe pone riba tereno di isla. Tin akinan tambe idea pa meri outo di kore riba koriente. Ya kaba fabrikante di outo pa aña 2035 a bisa ku nan no ke mira outo ku ta kore riba gasolin mas. Nan tin bai obliga na e parti di di koriente. Nos kamindanan ainda no ta kla pa laga e konvoinan nan kore riba e sistema elektróniko, pero den kaso aki nan simple ta kere ku e parti di gas e nan si lo bai baha e parti kostoso di diesel, gasoil, entonces esei lo yuda e kompania en kestion pa baha e gastunan ku ta kaba ku nan kada bia ku e petroli subi den eksterior òf den kaso aki nan ora tarifanan oumentá na Kòrsou. E parti gas ta importante, e parti di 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 koriente no no mester duna un klaridat pa kaba den e pueblo, pa e pueblo ku ta prepara su mes pa por kumpra un outo òf òf un un yam'é un vehíkulo ku ta bin move riba koriente pero no no laga esaki tuma lugar di sorpresa. Men hende ku tin moda por sorpres'é e por kumpra un vehíkulo di di koriente, pero e pober ku ku tin kachepin ku ku ta kore rònt pa riba gasolin òf diesel, esei si no por ferwagt un sorpresa di bo parti, anto pa e kumpli ku ku su transporte públiko ku ta hib'é tur kaminda. No. Duna informashon, kita intenshon pa kua aña Kòrsou disidí ku ta sera e parti di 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 diesel, ki dia Kòrsou ta introdusí finalmente e parti di vehíkulonan ku ta kore riba koriente. Mester bin un klaridat. Mester. Um, ta bin puntra un ta bin bisa bo algo, sa edad, no? Nini, um, tramenti kas. Paso eigenlijk tin dos kos ta sucediendo. Kas no ta wordo traha door di FKP, anto e hendenan ku por traha nan kas pa un tereno nan mester tampoco ta keda kla. Dikon e koki tin tantu aña asina e wanta? Bon, akinan ta gobierno su su falta. Gobierno no ta pone tereno disponibel pa pa domeinbeheer. Si bo no tin tereno, bo no por traha kas. Domeinbeheer no ta pone tereno pa pa FKP. Si FKP no tin tereno, e no por traha kas. Gobierno di turno a duna mil mil kabel. na kompanianan an privá en bes di duna 1000 kabel na FKP. Esei ta un maneho ku a tuma e desishon, tambe no ta un maneho ku tabata na bienestar di komunidat. E sèn ku tin riba presupuesto awor aki pa den kaso a prepará terenonan pa traha kas, e tampoko lo no yega ta 6 pa 7 mion florin, esei tampoko lo alkansá. Tambe FKP su problema ta awor aki, FKP tampoko tin yen debe riba kaya. Awor aki FKP haña un manera na un hulandes europeo ta kobra, ta kobra en tin unes e ta kobrando nan ku ta kobra onderstand kuasi fiansa 32 aña pasá, ku promé ku el a bini den FKP mes e ta kobra nan. Awor aki hende ku fia e tempu 32 aña pasá, na aña 90, a fia 8000 florin, nan debe awoki a yega na 25.000 florin. Nan ta bisa nan ku nan a paga via di SOA. SOA tabata hou in na parti di nan entrada pa paga e lokual nan a fia. Pero no, meneer no ke tende, FKP no ke tende, nan ta bai korte ku hende nan awoki makanabu. Un gobièrnu di pueblo pa pueblo, huntu ku pueblo, den kaso aki ta bai korte hustisia kontra un pueblo di nesesidat kaminda pa skèlde kwijt un debe ku ku gobièrnu tabatin na Fundashon Kas Popular, un debe di 200 mion florin gobièrnu di Kòrsou tabata debe FKP. FKP di nochi pa dia pa bira meinta a likidá e debe einan. Awor dikon ora di pueblo un debe di 32 aña pasá, kon bisa pone man na negosiashon bal strepi likidá e debe meskos ku a likidá e señor gobièrnu, laga hendenan trankil? Awoki bo tin ke nan den problema, nan tin buska abogado, kobra 5000 pa defendé nan den korte. E debe ta bira mas karu pa nan, e problema ta bira mas karu pa nan. Anto e bannan den kaso aki nan ocho man ke ku poder di Dios pa sali vosifrá esaki. Anto pidi parlamento pa tuma desishon òf pa aserká direktiva di Fundashon Kas Popular òf aserká e minister di Fundashon Kas Popular pa ideanan likidá e debenan akinan di 30 aña pasá ku nan a fia pa drecha nan kas serka Fundashon Kas Popular, likidá e debenan akinan un bia mas meskos ku Fundashon Kas Popular a likidá e debe kaminda gobièrnu tabata debe nan 200 mion florin. Asina tambe ku e pueblo. Anto hala un strepi, no hende mas no ta ke debe. Tur hende ku debe, kobra nan òf no laga debe mes krese, kobra nan manera e luna yega. Anto asina ki nos tin tranquilidad sosial den e pais aki. Atrobe e parti pober ta wòrdu ataká i nan por mira ke ta bai ora bo tin un gobièrnu ku no tin un partido ku ideologia sosial den dje. Den e kaso aki e parti sosial yega na di dos, di tres, di kuater òf na último lugá den e rei. Anto esei e pueblo pober no ta komprendé. Kada bia ku tin elekshon nan ta bai trae logo, nan ta bai trae muzik, nan ta bai trae promesanan falsu. Anto despues e kuenta ta yega nan kaminda esnan ku a permití nan un kantidat di kos, ora nan stoel pa sinta, ta net nan tin ke manda den saku di pueblo. Pa den kaso aki bisa bo, pa motibu COVID, pa motibu di tònda, pa motibu bolbe no tuma medida kontra bo. Anto kere mi pueblo, den próksimo 6 luna akinan te ainda nan no a bisa bo medidanan ku nan tuma kontra bo. E ta pará den presupuesto, pero den kaso akinan nos ta preshoná via di señor Lou Martinez pa den kaso aki e ministernan bisa pueblo pa kua medidanan nan dispondí pa tuma kontra pueblo di Kòrsou. Até pregunta di Gregory La Cruz pa e, ai pone pa bo tambe pa wak. Pa e onderstand trekkers nan tin hopi trabou den tur barionan, den tur barionan Alcera ta tuna onkruid, un hende grandi no por kana riba acera, etc etc, risico nos ta comprende mas o menos. E ta bisa toch tin diferente trabou den bario ku bo por paga bo hendenan den bario onderstand trekker, etc etc, pa hasi nan. Kon bo ta mira koi? Bon, e ta un bon idea, Gregory. Gregory, saludo, saludo. Mi tin bo video, mi tin bo video. Akrante tu a kon kasi pa mustra. Mi tin bo video. Um, Den kaso aki nan un hende tin paga. Gobièrnu tin paga esun ku hasi e trabou. Idea ta pa kada bario limpia nan mes nan mes bario. Anto gobièrnu tin paga pero e ta eksigí fondo. Mi ta kere ku e ta un bon idea. Bo tin e werkverschaffing tambe di antes tambe lo yuda komunidat hopi bon. Hende ku hasi e ta entrada e por kumpra kos. Ekonomia ta drai apesar ku ekonomia ta chikí pero e por kumpra kos. Pero den e kaso aki awoki den tur bario sumpinan ta kasi subi pa kaya dos outo no por pasa banda di otro. Si bo pasa banda di otro mes e konsekuensia ta ku bo ta rasa bo outo. Roinan no ta wòrdu limpiá. Awor aki mes ta kada kada habitante ta tuma desishon pa limpia roi pa pa bista den e kaso aki pa pa anochi o na e kas nan tin un bista ken ken por warda nan einan pa evitá esaki. Nan mes ta pone lus awor ku den kai pasobra esei tambe ta laga pa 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 di deseá ke men kon wèk un desaster ke men no tin maneho no tin maneho òf den e kaso aki no tin prioridat ku a gusta pa atendé kosnan anto kada bia ta bisa ku no tin plaka no tin plaka pero minister di finansa ta bisando komunidat ku tin plaka begroting ta bisa bo ku e begroting ta den balansa ke men tin plaka riba kapital dienst tin plaka riba gewone dienst ke men ta hasi tin ku hasi e lokual tin riba e konsepto di leynan tin 2.7 mil miyon florin pa invertí den pueblo, laga e 2.7 mil miyon florin aki yega komunidat anto tin e trankilidat pa tur hende den e pais aki. Gregory saludo, bon idea, pero e ta rekerí ku ora hende tra, ora hende pag'é, anto gobierno bisa bo e no tin fondo, den e kaso aki nan tin ku usa nan inteligensia, nan sabiduria, anto den presupuesto aki nan mes bo por usa e 2.9 miyon di tayer sosial ku ta riba e presupuesto akinan, kambi'é, mand'é pa trabounan, sea via di Asuntu Sosial mes òf via di VVRP, señor Cooper, pa den e kaso aki laga hendenan limpia pa paga nan e 2.9 mil, e 2.9 miyon florin ku e presupuesto di tayer sosial. Tayer sosial no ta ei mas, den e kaso aki ta fásil pa un wèk overhebel, overhebel e kos, anto trata. Entonces esei ta den e kaso aki Eksperensia, esei ta vishon, esei ta desishon. Falta awor e determinashon pa hasi esaki. Kiko bo ta pensa tokante inter e Nos ta ban Hulanda un ratu. Hulanda, laatste keer Van Huffelen a bisa ku e paisnan ke bai, nan ta liber pa bai. Laga nos pone un senario hipotétiko. Te na ora Kòrsou ke bai. Kòrsou bisa, Okey, mi ke sali for di e reino aki. Kiko bo ta kere ta e stapnan mas prinsipal ku mester pone promé ku nos yega na algu asina? Bon, ba pone bon, Angel. E stapnan promé ku bo bai. Hulanda ta broma ki bisa bo bai numa. Hulanda mester di Kòrsou, Hulanda mester di Aruba, Hulanda mester di Boneiru, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, mester, mester di isla. Semper nan a fun, nan, nan a funshoná komo kolonia. E no ke laga nan bai, e no ke laga su kolonia bai. Pero e no ke tampoko pa e kolonianan bai dilanti. Kada bia nan bai dilanti, e bin abou. Pero akinanan Mi ta kere ta lokual tin pasa pone kosnan na òrdu di e pais aki. Bo situashon finansiero mester ta na òrdu. Bo situashon ekonómiko sosial mester na òrdu. Bo enseñansa mester na òrdu. Bo deporte, bo kultura, bo arte mester na òrdu. Bo salú públiko mester na òrdu. Si bo no tin esei na òrdu, bo bira independiente Ta desaster bo ta krea p'e komunidat aki, anto komunidat di Kòrsou no meresé esaki. Nos ta papiando riba dekolonisashon. Masha bunita a bisa Hulanda ta ta tin nos komo kolonia. Pero keremi keremi papia bon papia mal di Hulanda, si Hulanda no ta tei den e epidemia covid 19, awe Kòrsou su habitantenan lo a yega e nivel di mortonan mas altu ku ta tin den e pandemia na na mundu. Hulanda su yudansa di 400 mil florin, si 400 mil florin ku nan a manda. banda di e 911 mil florin ku nan a fia. Anto 911 si mil òf mion, kere mi despues sabe sei, mi tin wak den presupuesto 911 mion òf 911 mil, despues sabe sei, segun mi 911 mion. Men, si Hulanda eseinan, nos no por sali for di e situashon ku nos ta den te ainda despues ku COVID a pasa. COVID a kuminsá lanta kabes atrobe, anto einan mi ta kere ku den kaso aki einan tambe salú públiko tin un drenta den pa evitá ku ta bolbe ku e nivel ku tabata 2, 3 aña pasá. Anto asina nos kuida nos pueblo. Men, ban pone no nan promé riba rei. Mas enseñansa di un pueblo hopi importante. Anto den kaso aki esei tin un lugá. Anto si no tin enseñansa, posishon finansiero, posishon ekonómiko no tin lugá, e desaster ta e situashon sosial. Anto esei mi kere Kòrsou no meresé di tin esei. Anto wak e parti un aki di 911 mion. Mion, si. 900 mil ta apenas pa Hulanda, ku den kaso aki ta 911 mion ku Kòrsou debe nan. Anto den kaso aki ta negoshá aki huntu ku 400 mion i nan ya kaba bula un milyar. E plaka nan nan por nan di wòrdu paga bèk. Awoki minister Silvania ta negoshá pa wak un parti, un término largu di 40 aña pa Kòrsou paga rosea, pero e 40 aña ku ta signifiká e yunan ku nase awe aki or aki 40 aña, ora tin 40 aña, nan tin ku paga lokual a okashoná awoki ku e debe ku paga Hulanda bèk. Men, independensia ta bon buska, ta bon lucha, pero por fabor, ban konsentrá pa derecho na kosnan interno promé. Ora ta kla, no bisa Hulanda, nos ta kla pa bai nos propio forsa, yuda nos, e kaminda por despues, no laga nos na kaya. Den kaso aki kere mi, ainda nos no ta kla pa dal e stapnan. Nos ke deskurashá ningun hende, nos no ke pa ningun hende wòrdu defraudá, pero e bèrdat mester wòrdu bisa. Anto ami t'ei pa papia ku e pueblo aki e bèrdat i nada mas ku e bèrdat. Awoki Kòrsou no ta kla pa bai bira independiente. Hospital, e hotel ku bo mes a nombra hoy. Nos tin, segun mi kuater, ta bai ku e 5 aña kaba ku ta preparando un enkuesta. Riba Hulanda aki, poko dia nei e boeren a disidí di buta braki riba, ya kaba tabata tin un enkuesta lasti. Masha lihe ku nan ta kana. Ta na Kòrsou so ke tu bai nos ta den begin fase di e enkuesta. Korekto. Esei di lamentá. Ayera e komishon a reuní. Tur miembro no tabata ei. Tres frakshon a bria nan ousente, nan lo tin nan motibu. A tuma un desishon preliminar pa duna e kompania ku ta betrèk e asuntu. E ta wardando riba tres nan ku no ta tei. E votashon a sali dos na fabor di e kompania kontra unu di un persona. Awor ki mester wak kiko e tres nan aki ta bai a vota pa finalmente e desishon wòrdu tuma. Enkuesta bèrdat a dura largu. Al final mas a dura, nada ta bin afó. Ta gasto di plaka ku bo por hinka den enseñansa, deporte, traha kas, etcetera. Pero mas ta hopi plaka a wòrdu hòrtá, hòrtá na manera sabí, sabí. Anto den kaso aki bo tin ku laga Ministerio Públiko, en bes di bai enkuesta parlamentario, yam'é un enkuesta hudisial. Laga nan hustisia bai investigá tur esnan metí den bòmbòshinan ku un hospital ku a kosta mas ku 700 mion florin di lokual e mester kosta original. Ke men hustisia nan sa kosnan, pero nan ta wardando hopi pa un hende bai duna keho. Nan mes no ta disidí di drenta den hospital despues korant, radio, televishon, tur hende a papia riba e kaso aki i tur hende ta mira ku imposibel un hospital por a kosta tantu sèn awe. Ora ta kla ku un debe di tantu sèn, anto den e kaso aki no ta tuma akshon. Ku tabata den e kaso aki mi persona. ku tabata enkargá ku e hospital en kuestion, pasobra mi propiedat ta haltu, den e kaso aki tin bin mancha mi nòmber i den e kaso aki laga hustisia drenta mi kas detené mi, anto akinan na kaminda a hòrta plaka di un komunidat. Nos ta para ketu, nos ta sulfurá, nos ta rabia, nos ta bai radio, nos ta bai korant i nos no ta aktua. Anto Ministerio Públiko sa di e kosnan akinan, nan ta mira, nan ta lesa, nan ta tende, pero nan ta wardando riba un hende pa bai hiba denunsia. Anto e denunsianan no ta yega nunka. Enkuesta parlamentario akinan a pasa kaba kuater aña. E periodo di e Staten anterior ya kaba e Staten akinan tin un un aña i mei sintá, te men ya kaba ta sinku aña i mei a bai den preparashon di un enkuesta parlamentario. Aki un aña i mei otro kla, den e kaso aki bo tin e total di shete aña, nada nada a bin afó. Tur hende ku a kohe plaka probechá di di plaka di e pueblo ta kana liber òf den e kaso aki a bai biba mes den exterior gozando e plaka ku nan a hòrta di e pueblo ku nan ta kana liber, anto den e kaso aki nan nan ta hari nos. Te ku nan ki nan nan mi rabia, mi no ambo limpi, ambo ambo honesto, ambo trahador, no mishi nunka ku sèn di e pueblo aki nan, den e kaso a wòrdu persiguí i hasta será nuebe luna, pero un bia mas tin un Dios, anto e Dios aki no ta drumi, e ta bisti pijama, e ta aktua un dia kontra e malechornan ku nan ku den e kaso aki kier trata di asesiná mi, pero mi mas e bon Dios a a kuida mi, laga mi drenta i sali bibu bibu for di prison ku un futuro. Esei e gradisimentu i orashonnan ku a yuda di parti di pueblo Kòrsou, anto esei mi ta sumamente gradisido na nan. Bo sa e tempu ei mi tambe a a a esperensia e tempu ei mi por maginá mi e kos ei tabata hopi duru pa para mira kon otro hende ta echa baina, anto e tempu ei ta trae frente obreronan ta kana. Anto bo sa e falta di rèspèt por ehèmpel di bin bo kas marduká ta pa spanta hende tur e kos ei tabata ta. Wak kon defuntu Ben tambe muri bai. Anto nada bin afó. Ke men a lo largo bo ta mira ku tur loke bo a bisa e dama hustisia depende ta ken e ta hisa e pida ko'i. Wak ta ken. Anto konfirmashon di esei mi ta kòrda kon un eks minister, eks parlamentario ta papia ku hende un keho ku nasi kontra dje, ai OM ta hasi barbakiu kuné. OM ta par par ta OM. Pero bo sa Nini, te ainda bo no ta mira un kambio pasobra si ta abosnan partido, magina bo ta Frente Obrero tabata den inter e asuntu di di hospital ei. Mi kier sa nan lo no sera bo so, nan lo lasa e porta ku bo den. Korekto, korekto, pero Hustisia ta ta asina e ta funshoná na na mundu. Ke men ora bo bo ta popular, ora e pueblo ta huntu ku bo, nan tin kibra bo. Anto esei a pasa na na Brasil. Wak aki Osiman, e hòmber ku nan a sera un aña largu, e ta bira presidente di Brasil. Wak si bo mira na na Colombia, un hòmber guerrillero. Aki na Kòrsou bo bai será bo no bira mata nunka mas. Ai na Colombia un guerrillero a bira presidente di un partido di di ku ta bai traha pa e pueblo. Mi ta duna tur sosten pa e traha pa e pueblo. Bo mira Chavez kina ku Chavez ser'é traha pueblo despues nan a eliminé. Eliminé. E destino di esnan ku ta traha pa e pueblo. Bo mes tin kuida bo mes te kaminda bo por. Pero mi mas hustisia e tin e balansa den su man, e balansa ei ta depende e e paña ke ba e wak ken, no esaki kastig'é, no esaki lo ke bai. Anto si nos tende den simannan Angel i esnan ku ta wak i skucha nos, Fiskal Schouw por bisa Parlamento a kòrta nan presupuesto. Ta Parlamento ta aprobá presupuesto di Ministerio Públiko di kua nan ta haña nan salario i tambe den kaso aki por ta algun kos mas. El a bisa tambe ku den e kaso aki polisnan no tin outo, falta personal, ta bai tin ta bai tin skarsedat di sinku fiskal. Minister di Hustisia den e kaso aki no para ketu na e deklarashon akinan di fiskal Schouw. Aparentemente no. Esaki ami ta hasi e pregunta awoki. na minister awor kin tei, mi sa sigur ke ta mira òf esnan ku ta mira bai bai bis'é òf den e kaso aki esun interino. Ken ta karga e seguridat ku e pueblo aki na trabou, riba kaya i den nan kas kaminda tin skarga di polis, tin skarsedat di fiskal akòrdi den presupuesto di Ministerio Públiko? Un hende tin ku sta di bisa e komunidat akinan, Nos ta garantisá bo seguridat na trabou, riba kaya, na trabou i den bo kas. No, ta laga kada ken pa nan kuenta te ora esun yega na bo porta, anto ora bo ta reklamá. No, Minister di Hustisia tin ku garantisá seguridat di tur siudadano den e pais aki, inkluso di esnan ku ta bishitá nos pais komo turista. Anto esei sinti falta ku for di djasabra ora fiskal señor Scope a bisa pidi aki djadumingu mester tin akshon infrashon na komunidat pa bisa ku seguridat di tur hende den e pais aki ta wòrdu garantisá. Pero te ainda bo mester mira awor ki a mira lesa a Angel atrako rònt Kòrsou. Un pueblo ku hamber, esei ta e konsekuensha. Un pueblo di nesesidat, esei ta e konsekuensha. Anto den e kaso akinan, si no para kon akinan krea trabou, e ta kontinuá. Hende bai será, no tin polis, polis no tin material pa patrá nan outonan kibrá, no tin herment nesesario. Ke men ora bo duna un keko, polis no por atendé bo keko, so nan tin skarsedat. Ke men ban ser e kosnan den e komunidat akinan. Komunidat su seguridat ta na peliger. E ta na peliger, ministernan di hustisia, tantu esun mes, esun interino, asumí boso responsabilidat. Sali papia ku e pueblo akinan, bisa e pueblo boso seguridat ta garantisá, boso mester ta spantá, boso mester tin a miedu den kas òf na trabou òf riba kaya. Obosan kaminda bosan ta. Pero sali papia ku e pueblo. E pueblo tin hamber di informashon. E pueblo tin nesesidat di informashon. Anto esei mi ta pidi bosnan pa hasié. A pidi kaba. Mi hasi pregunta, ken ta garantisa e seguridat di e pueblo aki? Hasié por fabor. Kimen, ken ta hasié no tin opshon, hasié lo bo haña e opshon nesesario. Bo sa, Nini, nos ta den e parti final. Un ora i meia bula snei. Nos tin ku abri espasio un beki pa otro programa. Pero awe mi tabata kombersá ku un un eksponente polítiko dje banda di gobièrnu. Anto, Nini, e kos ku bo bisa ei, ku bo bisa ei, ama bis'é. Paso, esaki ta pa tur hende tambe, pa nos tei ta e kos aki. Paso tin hende ta bisa i hasi manera kos ku nos ta lènt un banda, entrevista ku no ta lènt di un banda, entrevista ku nos tur tin nos preferensha polítiko. Pero entrevista ku riba su mes ta keda stret duna tur hende un chèns. I m'a bis'é, ora ku boso ta hasi manera Nos ta lèn di un banda, bo tin ku tene kuenta ku bosnan ta wòrdu invitá, anto tin di nan no, mi ta bisa bo flèt, esun ku gusta su asuntu, nene tin un par di nan ta gewoon pa ami ònbeskòp. Paso, nene si mi manda un app, mi bèl bo, purba tur manera pa mi invitá bo den programa, bo ta lesa E app ku nos a manda di invitashon. Bo no ta ni kontestá na niun, pa ami bo ta ònbeskòp. Pasobra bo por sikiera kontestá mi, gañá mi algu pakiko bo no ta bini. Bo ta komprendé? Anto e sistema ei mester stòp. Nan no, i el a komprendé i e di ku mi ta bai hasi su bèst. Paso, bo no ta tende nada, bo no ta tende nada ora bo invitá nan, nan ta bin, ta sierto kaminda so, etcetera, etcetera. Lubidá ku ta politikonan ta. Por eso wak, un politiko mandatario o miembro parlamento un sirbidó. P'esei mi a pone awe meinta, mi ta pone nan publiká nan telefòn, nan numero telefòn na parlamento. Mi ta bai hasié. Ami no ta den parlamento, ami ta den gobierno, pero tur problema nan ta manda nan serka ami. Anto e ora mi tuma decision ku mi ta publica nomber i numero di telefon di tur parlamentario pa pueblo haña nan. Ta bosan pueblo vota p'e. Anto e mandatarionan tambe awoki bo ta haña nan. Nan ta manda bo serka nan secretaria, nan ta manda bo serka nan medewerker. Nunka mas bo por tene algu ni di medewerker ni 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 di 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 um den kaso aki di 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 sekretario. No ta den kaba. Ke men a skohe bo, si bo sa ku e trabou ta muchu duru pa bo, alun banda. Alun banda. Alun banda, alun banda. Anto Angel, um, no, no, chèns, chèns na bo barku. Eksaktamente. Chèns na bo barku wen pa duna oportunidat. Ja. Ami, ami, ami kaso, den, den mi kaso, ma apresiá bo sa aserká mi, mi solo ma, ma tuma e invitashon i hasta mai un di dos chèns. Danki p'esei. I tin mas, no worry. Mi sistema den den 40 aña den den politica nunca ta di yama un corant of un radio pa un entrevista. Si mi haci algo bon of mi manda algo bon pa bo, un comunicado ke ta bon, bo ta yama mi, mi ta duna bo entrevista, pero ami ta yama nun hende pa duna pa bin entrevista mi. A bai esei ora di ora yami, puntra mi kiko bo ke, ki ora ku bo ke, ta mes kontesta bo ta so lokual ta sali for mi boka, ta lokual ta sali for mi kurason, ta base di bèrdat i nada mas ku bèrdat. Pa klausurá, manera pa bisa mi am Angel i esnan ku ta wak nos un bia mas, mi a papia di mi kurason, pueblo mi a komuniká ku abo, abo, abo. Mi ke pa bo realisá Sin bo tin informashon, nan ta bai oprimí bo. Anto, kere mi tuma tempu pa bo lesa, pa bo skucha, pa bo partisipá den tipo di programa asina ki Entrevista Ku ta un tremendo programa. Danki pa esei Angel i tambe Harry i tambe Javier i otronan ku ta koperá òf ta involukrá den e programa akinan. Sigui duna informashon, es ku bin ta bon bini, es ku no bin no ta hasi falta. Inflashon ta algu hopi hopi bon pa e komunidat, e ta un kuminda ku bo tin ku kome pa mañana Dios ke bo papia, bo bo sake. Pero mi mas mi ta kontentu, lo mi sigui hasi mi trabou, e pueblonan merese mas inflashon awe, no tum'é komo atake. So ami no ta den atake, ami ta duna inflashon. Anto si e inflashon ta molestiá esun ku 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 a wòrdu ataká, esei ami no por yuda. Ta nan mes a skibi esei den nan den nan programa i tambe den nan presupuesto, pa lokual nan presupuesto a skibi esei. Mi ta informá e pueblo e inflashon di medida ku lo bin aki seis luna, e ta pará den nan presupuesto ku mi e pueblo aki seis luna, despues di Pasku, Aña Nobo, Karnaval, bo tin verwagt den e kaso aki medida refineria segun mi manera di mir'é a base di lokual ta pará den presupuesto a base di e lei di di asuntunan di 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 milieu no ta kla ainda esei no ta kla e refineria no por abri tin un proyekto di gas tambe ku tin bini ainda riba refineria esei tampoko ta kla ainda den e kaso akinan no engañá e trahadó di isla. No engañ'é ku e speransa falsu riba dje ku refrigerabel. P'esei m'a trata na bié na yüni, m'a trata na bié na sèptèmber, mi ta bolbe ta trae pa bié na desèmber, mi no logra, i mi ta bié sigur sigur pa bo entrante un dia e dekreto aki. Angel, danki, m'a pasa e tempu. No, nini. Di kurason, pueblo, danki pa a skucha mi. Un dia mas e bèrdat i nada mas ku bèrdat. Yama mi madrugá ki ora bo ke, ta mesun kontesta, mesun kutaña, pasobra ami hamas i nunka m'a hinka den mi mes pa engañá un komunidat. Un bia mas e bèrdat i semper e bèrdat. Tur kos bon, bendishon, felis anochi, felis atardi. Promé bo bai tòg, mi ta harta un par di minüt aki. Kon nan yama nan atrobe? Amigunan di tera. Enemigunan di tera. Enemigunan di tera tin ainda wechi. Nan ta bringando ainda Oostpunt. Oostpunt. E nan mester Cooper hasi un tremendo trabou huntu ku famia Mal ku ta keda hinka plaka den den asuntunan hurídiko, paga abogado, presentá den korte. Minister Cooper a a a a pone pie abou ku Oostpunt mester wòrdu desaroyá, pero ainda nan nan ta kla. Nan a sigui molestiá, molestiá. Awor aki tambe Wechi ta spera ku ora kaba ku Oostpunt, señor Cooper atendé Wechi i tuma e desishonnan nesesario riba Wechi pa kasnan por traha. Òf ta un sistema tin no desaroyá Wechi, P'e kasnan wòrdu traha pabou di wechi, ku ta wòrdu bendé 300, 400, 500 mil florin, anto e pueblo pober den e kaso aki ta keda riba lista di espera di Fundashon Kas Popular, anto e tin ku sufri. Den kasnan kibrá, den kasnan ku ora awa kai, awa ta drenta dilanti sali patras, òf den e kaso aki kaminda e tin ku apresiá ku tin 600 punto, e tin 20 aña riba lista di Fundashon Kas Popular, pero te ainda e no a yega na remarke pa un kas. Ke men, e enemigu di tera, ai bo tempu nan ta bai na pais di orígen bèk ku no ta Kòrsou, nan a stroba e desaroyo di e pais aki. Nan ta bai en bes di nan bai yuda nan pais ku mester nan pa desaroyá den situashon ekonómiko, sosial, finansiero ku nan ta den, nan ta bisa soba nos akinan i bai dilanti. Ta basta, ta basta i mi ta kere un di dia akinan nan un apelashon tin wòrdu hasi sea dor di ami òf kalke simpatisante revolushonario pa den e kaso aki pone un fin Esnan ku ta strobando trament di kas ai no wech. 22 aña kaba un fundashon kas para kumpra un tereno pa traha kas. 22 aña kaba un par di hende barika yen ku si tin trabou, si tin kas i no no ta yu di Kòrsou ku a bini akinan e Kòrsou duna nan tur lokual nan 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 haña anto ta strobando otro hende den un kas un bida igual ku nan. Anto esei Un mas hustisia sosial lo atendé ku nan tempran òf lat pasobra Dios no ta permití inhustisia wòrdu kometé ku e ser humano. Ta basta di abusá di hende, e hende tambe meresé di bai dilanti i biba un bida trankil riba e pais aki. Bo sa djis un nota pa pone pa duna hende kuminda pa pensamentu, mi ke pa tur hende komprondé algu, Singapur ta mesun grandi ku Kòrsou kua oppervlakte. Singapur tin 1.5 miyon hende ta biba masha trankil riba dje. Anto akinana nos tin tur tipo di organisashon ku ta stroba nos hendenan di biba trankil. Esei mi ke pa tur hende komprondé. Nini, tabata un plaser manera semper. Nos ta traha un afsprak pa aki dos siman ku bo. Aki dos siman pa nos bin bek riba e kuenta di e presupuesto i di momento ku nan ta trat'é. Ta un plaser manera semper, mi amigu, bo mes a ta hopi ai. Zé, hopi ai. Un plaser, un plaser ta dimi. Danki, danki. Awor ki mi ta bai wak baseball. Final di Yankees ku Cleveland. Es ku gana ta den. El ku pèrdè afó. Mi ta spera Yankees gana awe di di kurason, sino no tin ekipo den e kaso aki pa bai hisa e e e atenshon ku beisbòl Major League a meresé e aña aki. Ben, Angel, danki di kurason. Mi ta esempu pa bo i pa esnan ku ta interesá den informashon. Un bia mas, mi ta bini nan pa bai ataká nun hende, mi ta bini nan pa duna mal impreshon pa nun hende. No, akinanan ta kosnan verídiko, kosnan ku bo haña den dokumentu. Anto e rei den kaso aki kere lokual ami a bisa bo. Anto si otronan ta bisa bo koe kèns bo papia òf kosnan ku no ta bèrdat, lo bo mustra nan e ora e kaminda e ta skibí, e página ku e ta skibí i den e dokumentu ku e ta skibí. Angel, danki. Forsa mi ruman, forsa. Tur kos bon. Nos ta ei pa otro. Tur kos bon. I danki un bes mas na esun ku a mira nos i a skucha nos. Tur kos bon. Danki. I pa tur hende ku a sigui nos, masha masha danki. Te otro siman den otro programa Masterclass. Nos ta wak, ainda nos no tin un invitado konfirmá, pero aki dos siman señor Godet ta ei bèk, sigur sigur. Danki pa sigui nos, pasa un bon atardi na Kòrsou, un bon anochi aki na Hulanda i kòrda kuida. Bon. Salú.